أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал. РакӀ-ракӀалъ баркизе бокьун буго, диналъул вацал, нилъеде тӀаде щвараб ЗулхӀижа моцӀ. Нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал, нилъ жиб жинда жаниб бугеб моцӀалъул хиралъи ва гьеб моцӀалда жаниб нилъеца гьабураб гӀамалалъ кире нилъ рачунеблъиги. Жакъасеб биценалда гьабизе бокьун буго, диналъул вацал, гьеб ЗулхӀижаялъул хӀакъалъулъ Къуръан-хӀадисалда нилъеда щиб абун бугеб. Гьанчи, диналъул вацал, нилъеда лъалеб жо кколаха, ЗулхӀижа моцӀ буго ТӀадегӀанав Аллагьас жинда жаниб рагъ гьабизе, жинда жаниб мазламат, зулму гьабизе хӀарамаб гьабураб ункъо моцӀалъул цояб моцӀ. ЗулхӀижайила абун гьелде цӀарлъиялъул гӀиллаги абулеб буго, жинда жаниб хӀеж букӀиналъе, жинда жаниб хӀеж гьабулеб букӀиналъе лъураб моцӀ бугила ЗулхӀижайила абун. ХӀежалдаса бачӀарабха ЗулхӀижайила абун. Гьанчи, диналъул вацал, нилъеде гьеб Къуръаналдаги хӀадисалдаги гьелъул хиралъаби рачӀун руго, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жаниб гьелъие хӀужат чӀезабун, гьеб къадру кӀудияб букӀиналъе, ТӀадегӀанав Аллагьас Суратул Фажралда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والفجر وليال عشر», – ила абунха. Ай, ТӀадегӀанав Аллагь гьедулев вуго, والفجر، أي فجر كل يوم, жиб-жиб къоялъ, жиб-жиб радал баккулеб рогьалил хӀалила абун гьедулев вуго Аллагь, وليال عشر, وليال عشر ила абун 10 къоялдалъунги гьедулев вуго. Гьанчи Ибну ГӀаббас ва Ибну Зубайр ва гьединго Ибну Касирица гьез абулеб буго, гьеб тафсир гьабун, гьеб ليال عشر ила абулел 10 къо кколила ЗулхӀижаялъул 10 къо. Ай, диналъул вацал, нилъеда лъала, ТӀадегӀанав Аллагь цо жоялдалъун гьеди, гьеб буго, диналъул вацал, бищун кӀудияб далиллъунги, бищун кӀудияб хӀужалъунги, гьеб жо къадру-къимат кӀудияб букӀиналде. Ва гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго Суратул ХӀаж 29 аяталда жаниб: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ويذكروا اسم الله في أيام معلومات», – ила абун. Нужеца Аллагь рехсейила في أيام معلومات. Гьединго أيام معلومات, гьелъие тафсир гьабун Ибну ГӀаббас радияллагьу гӀангьумаяс абулеб буго, أيام معلومات кколила ЗулхӀижаялъул 10 къо. Ибну Касир гьес абулеб буго, أيام معلومات ила абулел жо кколила, диналъул вацал, ялъунани гьеб ЗулхӀижаялъул 10 къо, ялъунани ГӀарафа къо, ялъунани Къурбан къо, гьеб аяму ташрикъалгун рикӀкӀун ункъабго къоха. Гьеб ккола нилъее далил, диналъул вацал, Къуръаналдасан, нилъее ТӀадегӀанав Аллагьас бицун тараб гьеб ЗулхӀижаялъул бугеб къадру-къимат кӀудияб букӀиналде. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагасул хӀадисалда гьелъие бугеб далил щибха? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما من أيام أعظم عند الله سبحانه وتعالى ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر». ТӀадегӀанав Аллагьасе дила цониги къо гьечӀила жиб тӀадегӀанаб ва цониги къо гьечӀила жиб Аллагьасе бищун лъикӀаб, бищун бокьулеб, гьеле гьеб къоялда жаниб гьабулеб гӀамал гӀадин, «فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد». Нужеца гӀемер гьабейила ла илагьа иллаллагь бачин, Аллагьу акбар бачин ва гьединго субхӀаналлагь бачин. Ай, зикраби нужеца гӀемер гьарейила абун. Нилъеда лъалеб жо ккола, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьасул чиясде рахӀмат рещтӀиналъул сабаб, ТӀадегӀанав Аллагь чиясда гурхӀиналъул сабаб кколила абулеб буго, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас чиясе лъикӀлъаби гьариялъул нуха рагьи. Гьанчи нилъеда рагӀунаги букӀуна, бицунаги букӀуна, нилъеда цӀалулаги букӀуна, жиб-жиб моцӀ батула, диналъул вацал, цебе араб моцӀалдаса тӀокӀаб. Ай, жиб-жиб моцӀалда къоялъул, гьеб жиб-жиб моцӀалда жаниб бугеб къоялъулъ гьабулеб гӀамал батула буго цере-цере арал моцӀалдасаги нусгоги азаргоги нухалъ гӀамал жиндир лъикӀлъи цӀикӀкӀунеблъун. Гьеб гьечӀищ, диналъул вацал, нилъер умматалъего тӀадегӀанлъиги, умматалъул аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, умматалъул жив-жив бусурманчиясе цӀоблъунги Аллагьасул рахъалъан. Гьанчи, диналъул вацал, гьеб ЗулхӀижаялъул 10 къоялъ нилъее суннатал жал щалха ругел гьаризе. Бищунго кӀвар бугел нилъее суннатал жал, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас нилъеде малъулеб буго: «ومما يستحب في هذه الأيام الصلاة», – ила абун. Гьаб 10 къоялда жаниб гьабизе суннатлъун бугеб жо бугила как байи. Нилъеда лъала нилъеца как бала, амма гьаб моцӀалда жаниб нилъеца как кин базе кколеб? Нилъеца кӀвар кин гьабизе кколеб? КӀвар гьабизе ккола, диналъул вацал, фаризаяб как ахӀарабго, ат-табкирила абун, гӀужда байи гъоб. КӀванагӀан жамагӀаталда байи. «والإكثار من النوافل». Гьединго суннатал какал гӀемерайила абулеб буго. Щайгурелъул суннатал какал аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «فإنها من أفضل الطاعات», ай, «من أفضل القربات». Гьел ругила суннатал какал Аллагьасде чи гӀагарлъулел бищун хириял жал. КӀиабилеб, диналъул вацал, гьеб ЗулхӀижаялъул 10 къоялда жаниб суннатлъулеб жо ккола ас-сияму, кӀал кквей. Щайгурелъул, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг даимлъулеб тӀад чӀолеб жо букӀанила абулеб буго гьеб ЗулхӀижаялъул 10 къоялъ кӀал кквей. Лъабабилеб суннат, диналъул вацал, нилъеца цӀакъго кӀвар гьабизе кколеб, гьеб бугила абулеб буго أداء الحج والعمرة, хӀеж, гӀумра тӀобитӀиха. Ай, хӀеж, гӀумра тӀобитӀилъица Аллагьас жиндие тавфикъ кьурав, Аллагьас жиндие рес кьурав КагӀба-рукъалда хӀеж гьабизе. Ункъабилебги, диналъул вацал, нилъеде, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас малъун тараб, хасго гьабейила тӀадчӀараб суннат ккола الإكثار من الأعمال الصالحات, гьаб 10 къоялда жаниб гӀемераб лъикӀаб гӀамал гьаби. لأن العمل الصالح محبوب إلى الله تعالى, щайгурелъул, бищунго Аллагьасе бокьулеб жо ккола чияс жинцаго гьабулеб лъикӀаб гӀамал. Гьанчи нилъее, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас малъун толеб буго, щиб лъикӀаб гӀамал гьабиялъ мун вачунеб доб ЗулхӀижаялъул суннат цӀуниялде. ГӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго, дуца хасго гьаб 10 къоялда жаниб лъикӀаб гӀамал гьабейила, как байи гӀадин, Къуръан цӀалей гӀадин, зикру бачин гӀадин, дугӀа-садакъа гьаби гӀадин, эбел-инсуе лъикӀлъи гьаби гӀадин, гӀагарлъи хурхинаби гӀадин, лъикӀалдалъун амру гьаби ва квешалдаса нагью гьаби гӀадин. Ва гьел гурел цогидалги Аллагьас дуе жиндирго цӀобалдалъун, жиндирго рахӀматалдалъун рагьун ругел гӀемерал лъикӀлъабазул нухал. Гьеле гьел хӀалтӀизарейила абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеле гьеб суннаталдаги тӀадчӀайила. Щуабилебги суннат, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас нилъеде малъараб ккола ал-удхӀият, къурбан хъвей. Щайгурелъул Аллагьасе бищун гӀагарлъулеб гӀамал гьеб буго, диналъул вацал, чияс хъураб къурбаналдалъун гӀагарлъулеб. Щайгурелъул, диналъул вацал, чи вахъунев вуго сапаралде, сапаралде рахъунелги рукӀунелъулха. Бищулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бищун лъикӀаб бищайин абун, гьелъулъги цо дагьаб гӀакъуба бихьулеб буго. Дагьаб багьа босун абун, лъикӀабила абун, багьаб жиндирго бугеб ресалда рекъон дагьаб лъикӀаб гӀарацги кьолеб буго. Гьеле гьениб ккараб цо дагьаб гӀакъуба, къварилъи, захӀмалъи гъосда бихьиялъ, гьеб бугила абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас, Аллагьасе бищунго гӀагарлъулеб, гьеле гьеб 10 къоялда жаниб бищунго гӀагарлъулеб гӀамал. Гьанчи анлъабилебгийила абунани, гьеб бугила ат-тавбатун насухӀ. Нилъ руго Адамил лъимал, нилъеде хӀадисалда абухъе, Адамил лъимералъухъа мунагь ккечӀогун, гъалатӀ ккечӀогунги букӀунарелъул, цинги хасго жиндилъ гӀамал цӀикӀкӀунел къояца нилъеца гьаб тавбу гьабизе ккола. Тавбуйила абулеб жо нилъеда лъала, гӀемер рехсолеб жоги букӀуна, тавбу ккола, диналъул вацал, мисалалъе босун, дица гьабулеб мунагь дица тейиха. БатӀиналда, загьиралда пашманлъун, тӀокӀаб гьабиларила абун тӀадвуссун, тӀадвуссинарила абун, ракӀ-ракӀалъ Аллагьасе хӀели, гьеле гьеб жоялда тӀадчӀейин малъунги буго нилъеде, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас. Гьеб анлъабго суннат ккола, диналъул вацал, жинца кӀвар гьабун цӀунарасе кӀудияб ажру кири бугеб суннатун муаккад, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг цӀакъго жинда тӀадчӀей гьабулеб букӀараб суннаталъул кири щолеб, мугьмалго тарав чиясе жиб гьеб суннаталъул кириги жинхъа борчӀулеб. Гьанчи, диналъул вацал, Ибну ХӀажар, рахӀимагьуллагь, гьес абулеб буго, нилъеда лъала, нилъер рукӀуна ГӀарафа къоялъул къо букӀуна, цинги Лайлатул Къадриялъул къо рукӀуна, ЗулхӀижаялъул къоялъ рукӀуна. Нилъеца жиб-жибалъул бицуна, жиб-жибалъул бугеб тӀокӀлъи. Гьаб ЗулхӀижаялъул нилъеца бицана, Къуръаналдаги жиб рехсей, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалдаги жиб рехсей. Ва гьединго гьелъул хӀакъалъулъ рачӀарал цӀунзе кколел суннатал, жив цӀунарасе бугеб кӀудияб ажруги. Гьанчи Ибну ХӀажарица абулеб буго: «والذي يظهر أن السبب في امتياز عشر ذي الحجة لمكان اجتماع أمهات العبادة فيه», – ила абун. Гьеб ЗулхӀижаялъул нилъеца щай 20-абилеб къойила абулареб, 30-абилеб къойила абулареб, именно 10 къо щай абулеб? Щайгурелъул, гьеб именно 10 къо ЗулхӀижаялъул батӀа бахъиялъул сабаб бугила абулеб буго. Гьениб данделъун букӀиналъе гӀоло гӀибадатазул бищунго кӀвар бугел, цинги нилъеца эбелила абухъегаха, основа. Гьеб щиб жо, чияс гьеб 10 къоялда жаниб как бала буго, кӀал ккола буго, садакъа гьабула буго, хӀежалде арас хӀеж гьабула буго ва къурбан хъола буго. Гьеле гьеб кинабго жо данделъиялъе Ибну ХӀажар Гьайтами, рахӀимагьуллагь, гьес абулеб буго, гьеле гьеб бугила сабаб именно ЗулхӀижа гьедин отделиться гьабиялъе. Гьединго, диналъул вацал, нилъее гӀалимзабаца рицаралги гӀемерал ахбарал рукӀуна, гӀемерал асарал рукӀуна. Нилъеца, нилъеда тӀадаб гьабизе кколеб гӀамал-агӀмалал ккола, диналъул вацал, нилъеда рагӀунги букӀаралъул, дагьаб цебегӀанги бицараб, Аллагьасе бищун бокьулеб гӀамал бугила, дагьаб гӀамал гӀелмугун гьабула бугеб, гӀамалгун гьабула бугеб. Чиясда гӀемер лъанила абун гӀамал гьечӀогун, гъоб, имам Гъазали рахӀимагьуллагьас абулеб буго, гъоб баккулила къаркъала рухӀги гьечӀогун бугеб жо. Амма къаркъала рухӀги букӀаго, чиясе гьев Аллагьасда аскӀов рикӀкӀине кканани, нилъеде гӀалимзабаца малъулеб буго ва гьабейила абулеб буго, дуца дагьаб жо дуда лъаниги, гьеле дагьаб жоялда гӀамал гьабейила. Гьеб ккола, диналъул вацал, нилъее, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасги нилъеде гӀемер малъун тараб, Аллагьасул нилъедехун бугеб цӀоб гӀатӀилъи загьир гьаби ккола гьеб нилъее гьединал сабабал кьеялъ. Бицине ккараб гӀемер букӀуна, диналъул вацал, амма бищунго кӀвар бугеб жо ккола гьеб ЗулхӀижаялъул 10 къоялъ гьаб моцӀида жаниб бугеб, гьеб ЗулхӀижаялда жаниб бугеб къурбан къоги ГӀарафа къоги. Къурбан къоялъулги нилъеца Аллагьас хъван батани хадусеб рузманалда бицина гъолъул хӀукмуги ахӀкамалги, щай нилъеца гъоб хъвезе кколеб, кин хъвезе кколеб. Цинги, амма ГӀарафа къойила абунани, ГӀарафа къоялъулги цо хӀадис бицун тела, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас нилъеде малъун тараб, гьеб ГӀарафа къоялъ кӀал кквеялъе суннатлъиялъеха. Гьеб ГӀарафа къоялъ кӀал ккурав чийила абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас, жинца рикӀкӀунила гьев чи, гьев чиясул цебесеб сонги ва гьеб ГӀарафалда хадуб бачӀунеб соналъулги гьев чиясул мунагьал чурулин абун. Гьелъие жинца хӀужжалъун бачун, жив гьелъие гъорлъ чӀей гьабулев вугин абун, нилъеде, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго. Гьеб ГӀарафа къоялъулги дагьаб гӀатӀидабун, гьеб къурбан къоялъулги гӀатӀидабун нилъеца хадусеб рузманалда бицина, амма нилъеда лъалеб, цинги рузманалда дибирасе мухӀкан абун гьекъейилаги гьикъунги букӀана, нилъедаго лъазе букӀине ГӀарафа къо нилъер баккулеб буго хадусеб рузман къоялде 8-абилеб число, къурбан къо баккулеб буго 9-абилеб числоялъха, субботалъ. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал, хасго цогидал къояца, цогидал къоял ратӀа рахъун бицунеб жо гуро, хасго нилъеде, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас дуца лаб къоялда, ла моцӀалда жаниб гӀемер гӀамал гьабейила абун, тӀадчӀей гьабейила абун, гьеле гьел къояца нилъеца нилъ тӀад чӀезе, Аллагьасе гӀибадат гьабизе, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул суннат кквезе. والحمد لله رب العالمين.